Bu yüzüğü kabul et. Aile yadigarıdır. Et ki bir umudum olsun. Seni beklemek, aşkına bel bağlamak için küçücük bir umut ver bana. Dilruba, yeniden bir umut ver bana. Evimize geldiğinde olduğun gibi. Ben size hiçbir zaman umut vermedim. Yapamam. İyi ama neden? Çünkü benim gönlümde Ahmet'ten başkası yok. Zaman geçtikçe, onu tanıdıkça daha da çok yer ediyor kalbimde. Senin uğruna bir ömür beklemeye razıyım Dilruba. Bunlar sizden duymak isteyeceğim kelamlar değil. Rica ederim gidin. Bir daha da sakın gelmeyin. Karşıma çıkmayın. Ama ben seni görmeden seni kaybedemem. Seni yeniden kaybedemem Dilruba. Siz beni hiç kazanmadınız ki. Sermet Bey, bir daha sakın karşıma çıkmayın. Hayırlı geceler. Reyhan, Sermet Bey'e hazırladıklarımızı verin. Daha evvel getirdikleriniz. Buyurun. Hayırlı akşamlar. Ne yapıyorsun burada? Hiç. Düşünüyorum öyle. Hanımım, temri hindi yapmışlar. İç biraz da için ferahlasın. Bunca cariye var. Sen niye getirdin Durmuş Ali Efendi? Cariyeler seni düşünür mü? Bakarım bakarım için parçalanır be hanımım. Bir deri bir gemik kalmışsın ya. Bunun içinde 40 çeşit baharat var. İşte azıcık fayda olsun.
Abi. Abi gel şerbet iç. Temri hindi yapmışlar. Abi ne oldu? Gel şöyle oturalım biraz. Abi yapma demiştim sana. Küçücük bir umut bile bırakmadı Gülşah. Bırakmadı. Sevemezmiş beni. Sevmeyecekmiş. Ahmet'i severmiş. Onu istermiş. Abi. Neden Gülşah? Benim her şeyim var. Mal, mülk, itibar, mevki, aşk! Ben her şeyi yaptım. Neden ben değil? Neden Ahmet? Neden? Neden? Neden Gülşah? Neden? Abi sakin ol. Tamam. Tamam abicim. Abi. Abi. Çok seviyorum Gülşah. Onu ilk gördüğüm günden beri deli divane oldum. Zordur tek taraflı sevda. Unut abi. Unut. Gel hadi. Gel. Abi bu Sermet ne yaptı böyle? Gözüne görünen vardı. Müstahakını buldu. Baksana. Dilruba onu reddetmiş, kovmuş. Emin artık mutfağa gelmeyecek. Sen de buralara gelme. Konuşacak, görüşecek bir şey yok artık bu vakitten sonra.
Bu senin kararın mıdır? Oğlumun kararı benim kararımdır. Hayırlı günler. Emin. Gülseren? Demek döndün. Döndüm. Yarın ben de sana gelecektim. Bana mı? Neden döndüğümü sormayacak mısın? Neden döndün? Sana söylemek istediğim bir şey vardı. Bursa'da çok düşündüm. Şimdi desem ki kaybettiğimiz seneleri unutalım. O gün söyleyemediğimi sana bugün söyleyeyim. Desem ki ben seni sevdim. Bir yuva kurmak, seninle yaşlanmak isterim. Desem ki ömrümün kalanını seninle geçireyim. Hala beni ister miydin? İstemek mi? Uğrunda her şeyimi verirdim. Ama Emin, Kabul edecek ya da etmeyecek. Mühim değil bu şu vakitten sonra. Anla. İçeride canım sıkıldı. Sermet odasına kapanmış. Gülşah da sıkkın. Ben de daraldım. Bu olanlar bu aileye yakışır şeyler değil. Sözlü bir yanıma yanaşmak, hediyeler almak yakışır mı efendi bir adama? Aşk söz dinlemez ki. Sen olsan kalbine söz geçirebilir miydin? Bak işte geçiremiyorsun. Ben her şeyin farkındayım abi. Sen Gülşah'ı sevmiyorsun. Anla, bu nereden çıktı şimdi? Gördün işte. Onun gözü kimseyi görmüyor. Aynı Ahmet gibi. Onun içinde varsa yoksa Dilruba. Ahmet, Her zaman Dilruba'yı sevecek. Hiçbir gün etrafına bakıp onun için yapılan fedakarlıkları görmeyecek. ya bir gün görürse? Görmez. Onların gözleri birbirlerinin aşkından kör olmuş anla. Başka kimseyi göremez. Kimseyi hissedemezler. Bak. Böyle yaralar ömür boyu kapanmaz. Üzülmek için acele etme. Bizim yaramızda hep kanayacak mı? Olmaz. Buna müsaade etmemeliyiz.
Nurullah, dün akşam lokumları götürdüğünde Dilruba'yı gördün mü? Ben lokumları verdim, hemen çıktım oradan. Merak etmekteyim. Acaba keseyi açtı mı? Ahmet kardeşim, ben sana... Kolay gelsin ustalar. Sağ olasın usta. Evladım elinizi çabuk tutun biraz. Daha yapacak çok yemek var. Sen merak etme ustam. Yetişir Allah'ın izniyle. Nurullah bir şey söylüyordun. Soğandan hep yandı gözlerim kardeşim. Alemsin Nurullah, alemsin. Hadi hadi. Didar, kızlara sordun mu? Neyi? Ahmet'in dün bir şeyler gönderip göndermediğini. Sordum. Hem de sen istedin diye 2 kere sordum. Dilruba, meraklanma. Kötüye de yorma. Sen ne yapıyorsun onlarla? Cariyelere versene. Can sıkıntısı vakit geçsin diye. Ahmet geldi. Buyurun. Ferhat Bey geldi hanımım. Hoş geldin Ferhat. Hayırlı günler Dilruba. Hayırlı günler. Buyur geç, ayakta kalma. Ben şunları ıslatayım. Dün akşam tatsız hadiseler olmuş. Sermet densizlik etmiş. Ailemiz adına senden af diliyorum Dilruba. Sermet şuurunu kaybetmiş gibi. Aklı yerinde olan insan böyle şeye yeltenir mi? Bana hakkınız çok geçti. Sen beni baygın buldun. Safiye anne de beni öz kızından ayrı tutmadı. Size minnettarım. Sağ ol. Lakin Sermet Bey'in dün gece yaptıkları... Aslında Sermet Bey'le ilgili başka bir mesele daha var. Sen gelmesen ben sana gelecektim zaten. Zira onunla konuşamam artık. Nasıl yani? Sermet başka ne yaptı ki? Bana verdiği aynayı hatırlarsın. Daha önce bana bir kez Dilruba diye hitap etmişti. Ben de şaşırmıştım. Bana sevdiği bir kız olduğunu, adının Dilruba olduğunu ve bana çok benzediğini söylemişti. Bu ne biçim mevzu böyle? Sonra aynayı verirken de bana aynanın sevdiği kıza ait olduğunu ama artık bende kalmasını istediğini söyledi. O günlerde şaşkındım. Tabii adımı da bilmiyordum. Haline çok acıdım. Sevdiğini kaybetti diye üzüldüm. Ama şimdi düşünüyorum da bu kadar tesadüf fazla değil mi? Elle tutulur yanı yok. Neden söylemiş ki sana böyle şeyler? Dilruba demek de nereden çıkmış? Sonra senin şerbet getirdiğin gün. Dilruba şerbeti. O gün dadıyla çarşıya çıkmıştık. Sermet Bey bizi orada görünce telaşlandı. Dadıya bağırdı, çağırdı. Bizi hemen eve gönderdi. O şerbeti yapan Ahmet'ti. Sanki beni Ahmet'in görmemesi için eve gönderdi. Acaba diyorum ki Sermet Bey başından beri benim kim olduğumu biliyor muydu? Yani belki de biz hafızamı yitirmeden önce tanıyorduk birbirimizi. Belki de. Dilruba sen meraklanma. Sermet bundan sonra seni rahatsız edemez. Bu söylediklerine tetkik edeceğim. Zira
Yabana atılacak cinsten değiller. Dilruba, bir kusurumuz olduysa hakkını helal et. Ben de gideyim artık. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hayırlı. İçeri girebilir miyim kızım? Tabii. Buyurun babacığım. Dün gece Gülseren Hatun geldi. Her şeyi bir bir anlattı. Neden sana bu izdivacı istiyor musun diye sorduğumda bana anlatmadın? Söyler misin? Ben biricik kızını dinlemeyen, kendi kafasına göre karar verip bu olacak diye emirler yağdıran bir baba mıyım? Baba, elimde değildi, söyleyemedim. Kızım, bilmeden seni çok üzmüşüm. Yeni anlıyorum. Ama çok şükür telafi edilmeyecek kadar geç kalmadık. Bütün gece uyumadım, düşündüm. Nişanı bozdum. Evliyazadelere de haber gönderdim. Artık içine atıp kederlenmene lüzum yok. Babacığım. Allah razı olsun babam. Size anlatmaya cesaret edememiştim. Allah sizi iki cihanda bahtiyar etsin. Amin kızım, amin. Senin hakkını gözetmek benim üzerime farz evladım. Ama bundan sonra her ne olursa olsun benden saklamak, gizlemek yok. Tamam mı? Tamam babacığım. Bir daha tövbe. Allah'ım sana şükürler olsun. Bana bayramı herkesten evvel verdiğin için sana şükürler olsun Allah'ım. Peki Emin? Babam bir şey demedi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aşağıda biraz işim var. Senin çırak benim dükkana bakabilir mi? Tabii tabii. Allah rızası için. Sen git. Hayırdır? Fakire bir sadaka. Peki Dilruba'yı tanıyorsa niye söylemedi? Fakire bir sadaka. Gel oğlum gel. Allah rızası için. Allah rızası için. Allah razı olsun abi. Allah senden de razı olsun. Allah razı olsun. İşte buydu. Neden kaçtın? Neden bana kim olduğumu söylemedin? Sen de kimsin? Ben kimseden kaçmadım. Buydu. Bu delinin aklına uyup buralara kadar boşuna zahmet buyurmuşsunuz. Aklı yarındır onun. Herkesi birbirine karıştırır. Allah rızası için. Hanımı tanır mısın? Hanım beni tanır mı? Bize soru değil efendi, cevap lazım. Tanır mısın, tanımaz mısın? Yok, tanımam. Hiç görmedim daha önce. O vakit seninle anlaştık sayarım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sağ ol efendi. Ben gelir uğrarım yine. Hadi pazar ola. Selametle. Bu adam niye gelmiş buraya? Ne bileyim. Yüzük baktı gitti. Bir şey de beğenmiyor ki yerden bitme. Sermet. Tanır mısın bunu? Yo. Selami. Gel hele gel. Gel. Buyur ağam. 2 adam al. Balat'a gidin. Dilenciler gitti az çakır ayıp. Bul. Tez bana getir. Hadi gözünü seveyim. Tamam ağam. Dilruba'm da çok sever bu yemeği. Ahmet, kardeşim. Sana bir şey söyleyeceğim. Bak,
Bu nasıl söyleni bilmiyorum ama akşamdan beri içime dert oldu. Nurullah. Ne oldu, kötü bir şey mi var yoksa? Kardeşim, akşam ben Dilruba'la lokum götürdüm ya. İçeri girdim. Tam lokumu verecekken bir de ne göreyim? Kardeşim, ama ne olur celallenme, tamam mı? Nurullah, geveleyip durma. Ne oldu söyle. Dilruba'ya bir şey mi oldu yoksa? Samet denen o adam oradaydı. Dilruba ile konuşuyorlardı. Samet elinde bir yüzükle Dilruba'ya ilanı aşk ediyordu. Peki Dilruba? Dilruba ne yaptı? Hiçbir şey demedi. Yüzeye baktı. Sonra da ben çıktım zaten. Görmedim. Kardeşim bak belki de ben yanlış anlamışımdır. Tamam mı? Ahmet. Ahmet. Kardeşim. Hay. Üf. Hatırlıyor musun? Sen benim kokumu bulamamıştın ama ben senin kokunu buldum. Buldun demek. Söyle bakalım, neymiş benim kokum? Burası. Sen aynı bu dükkan gibi kokuyorsun. Ne yani? Dükkanın üstümesinden kokusunu mu yakıştırdın bana? Yakıştırmadım, olanı söyledim. Sen bu dükkan olmuşsun. Her bir baharattan bir tutam karışmış kokuna. Anla. Burası benim evim. Ben buradan uzaklaştığımda bu koku burnumda tüter. Ah derim. Şimdi dükkanımda olsam. Ciğerlerimi baharatların kokusuyla doldursam. Hayatımı çeksem içime. Kederimi, sevincimi, öfkemi. Sevdamı çeksem içime. Bak. Bunu yaptım kendime. Buradan uzaklaştığım zaman, özlediğim zaman koklayıp teselli bulayım diye. Nedir bu? İçinde bu dükkandaki her şeyden bir parça var. Hasret kesesi koydum adını. Koklayıp koklayıp ustamı, çarşımı, mutfağımı hatırlarım. Ama en çok da bu dükkanı hatırlarım. Çok güzelmiş. Bana da yapar mısın bir tane? Yaparım da sen ne yapacaksın hasret kesesini? Hiç, hoşuma gitti. O zaman o senin olsun. Ben kendime bir tane daha yaparım. Gerçekten mi? Evet. Yoksa vaz mı geçtin? Hasret kesesi. Erzak için çarşıya çıkılması lazım Dilruba. Ya da bir cariye yollayalım, toplasın gelsin. Ne oldu? Neden gelmiş Ferhat Bey? Dün olanlardan dolayı af diledi. Sermet'in bir daha rahatsız etmeyeceğini söyledi. Desene iş büyümüş. Ferhat gelip af dilediyse konakta yer yerinden oynamış demektir. Kafamdaki suallerin cevaplarını biliyordur belki diye Ferhat Bey'e sordum. Ama o da sessiz kaldı. Hangi sualler bunlar? Didar, Sermet'in beni daha önceden tanıdığını düşünüyorum. Ahmet? Selman Usta, Sermet bugün gelmedi mi? Gelmedi Ahmet. Hayırdır, bir hal mi var? Ahmet! Selamun aleyküm. Aleykümselam. Emin diye bir arkadaş varmış. Bak şu ortada oturan arkadaş. Gel şöyle oturalım. Emin sen misin? Evet benim. Hayırdır efendi, sen kimsin? Rasim Bey'in konağından geliyor. Efendi seninle görüşmek ister. Benimle görüşmek mi ister?
Suçum ne benim? Beni böyle buraya alamazsınız. Sizi kadıya şikayet edeceğim. Siz çıkın dışarı. Kapıda bekleyin. Bak. Şimdi beni uğraştırmadan güzel güzel konuş bakalım Çakır Efendi. Dilruba'yla ne için görüştün? Niye sana geldi? O kim? Ben tanımam öyle birini. Saray hekiminin kızı Dilruba Hatun desem belki aklın yerine gelir. Bilmem. Tanımam ben öyle birini. Bana bak! Kimi korumaktasın sen ha? Bana her şeyi şimdi şuracıkta anlatmazsan andolsun ki kelleni kafanı gövdenden ayırıp cesedini de Haliç'e atarım, haberin olsun. Yapma! İmdat! Adam kesiyorlar! Konuşacak mısın ha? Tamam. He? Tamam anlatacağım, tamam. Gel bakalım. Otur şöyle. Sen kızıma talipmişsin. Doğru mudur? Efendim, Oğlum, bunda hayıflanacak bir şey yok. Kızıma talipmişsin dedim. Ben aynı soruyu kızıma da sordum. O da senin gibi cevap verdi. O halde bize düşen Allah mübarek etsin demektir. Validenle hemen bayram ertesi nişan yapmaya karar verdik. Hazırlıklara tez elden başlasan iyi olur evladım. Bayrama birkaç gün kaldı. tabii efendim. Hemen başlarım. Efendim yok, baba diyeceksin. Sermet! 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 Buyur Ahmet, ne istiyorsun? Sermet nerede? Böyle edepsiz olmaz ama. Önce dur bakayım sen. Sermet nerede dedim. Sermet! Ahmet! Sermet! Sakin olun. Konağımızda mevzu çıksın istemeyiz. Ne mevzusundan bahsediyorsunuz? Sermet nerede? Soruma cevap verin. Sermet! Ahmet! Durmuş Ali! Buyur beyim. Buradayım. Ne var? Siz ikiniz. Nasıl oldu bu? Sen mi konuştun usta? Anne. Bu olanlar fikrimi değiştirmiş değil. Emin Usta da buradayken tekrar söylüyorum. Ben hayattayken sizi bir arada görmeye tahammülüm yok. Senden tahammül bekleyen yok evladım. Ben kararımı verdim. Ömrümüzün geri kalanında kısacık saadeti kimse bize çok görmesin. Ayıp değil, günah değil. Bir yuva, bir aile kuracağız biz. Birbirimize omuz verip bundan böyle yan yana yürüyeceğiz. Bundan vazgeçmeye de hiç niyetim yok. Vazgeçeceksin anne. Leyla için onca ıstırap çektim. Severken ayrı kalmanın, hasret çekmenin ne olduğunu gördün. Biz 20 senedir o sızıyı şuramızda taşıdık. Ama karşıma geçmiş bana vazgeç diyorsun. Sen vazgeçebildin mi ki benden bunu istiyorsun evladım?
Sen ne utanmaz, ne haya etmez bir adammışsın be. Ağır ol Ahmet. Konağıma gelen birini alaşağı etmek adetim değildir. Ama daha ileri gidersen ona mecbur kalırım. Üstüme ordu sürsen korkum yok Sermet. Abi, Ahmet lütfen. Gülşah! Sen karışma. Dilruba'ya hediye götürdüğün doğru mu? Bana böyle bir şey olmadığını söyle. Hemen çıkıp gideyim. Gitmeni istediğimde gönderirim Ahmet. Ondan yana sıkıntım yok. Hediye mevzuna gelince belki bilmezsin. Biz de talip olduğun kıza küpe, ayna, yüzük götürürsün. Ben sadece örf ve ananeye uydum. Dilruba da kabul ettiğine göre teklifimi düşünecek demektir. Kabul mü etti? Yalan söylüyorsun. Ben boşa kürek sallamadım Ahmet. Dilruba o hediyeleri daha bu konaktayken kabul etti. Dün gece de yüzük götürdü. Evet. Nasıl yaparsın bunu Dilruba? O hediyeleri nasıl kabul edersin? Hiç mi Ahmet! düşünmezsin Ahmet'in hali ne olur diye? Bu kadar yol almışken yeniden iki yabancı olmaya nasıl izin verirsin? Ahmet dur. Anla, duymadı mı dediklerini? Dilruba daha kaç kez canımı yakacak? Aklım almıyor, o hediyeleri nasıl kabul eder? Etmedi ki. Sermet yalan söylüyor. Dün gece gözümle gördüm, işittim. Onu kovmuş. Küçücük bir umut bile bırakmamış Dilruba. Sermet sizi ayırmak istiyor. Ama Nurullah dedi ki... Sana gördüm diyorum. Sermet canını yakmak istiyor. Ayrı düşün istiyor. Sermet akşam evi yıktı geçti. Dilruba'ya hediye ettiği ne varsa kırdı hepsini. Ev ahalisinin gözü önünde aklını kaybetti. Gözü dönmüş kıskançlıktan. Bir de Dilruba gönlünde senden başka kimsenin olmadığını söylemiş. Neredeyse Sermet'in lafına uyup Dilruba'nın kalbini kıracaktım. Öyle anlatacak elbet. İkiniz de aynı kişiyi seviyorsunuz. Senin aşkını cümle alem biliyordu, tamam. Ama şimdi Sermet'in bu itirafı da duyulmaya başlayacak. Birbirinizin yolunda engelsiniz artık. Yalan söylemesine şaşmamak gerek. Dilruba'nın senden başkasını gördüğü yok, merak etme Ahmet. Anla. Sana benim için kıymetlisin demiştim ya bir vakit. Rabbim böyle yüreği herkese nasip etmez. İşte seni kıymetli yapan da bu yüreğin. Sağ ol. Çok sağ ol. Dün söylemeyi unuttum. Bunu saray mutfağından bir yamak getirdi. Şemsinur Kalfa göndermiş. Bayram lokumlarımız gelmiş. Bakalım neliymiş.
taş ne? Ne oluyorsun Dilruba? Bu taşı bana Ahmet verdi. Çocukken. Ve ben o anı şu anmış gibi hatırlıyorum. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun. Bizim çocuklar bir gece bir hatunun kesesini çalmışlar. Kız o gece keseyi geri almak için yanıma geldi Sermet'le. Sermet'le ne işi varmış kızın? Bilmem. Kız yola gidecekmiş. Rumeli tarafına birini bulmaya. Rumeli tarafına mı? Evet. Geçmiş zaman hatırlamıyorum şimdi. Gider ayak keseyi çaldırmış. Keseyi geri verdiniz mi peki? Verdik. Hatta 2 de at istediler benden. Senin kardeşin Sermet eşlik edecekmiş kıza. Çıkıp gittiler. Sonra da görmedim. Ne yaptıklarını bilmiyorum. İyi. Madem gerisini bilmiyorsun. Nefesini daha fazla boş harcamayalım o zaman. Sermet geldi. Az bir vakit sonra. Kızdan kimseye bahsetme dedi. Sıkı sıkıya tembihledi beni. Sonra siz geldiniz. Ben kızı görünce hemen tanıdım. Ama Sermet'ten çekindim. Kimseye bir şey söylemedim. Sermet. Sermet. Şimdi seni biliyorum Ahmet. Nereye gidiyoruz? Dilruba'ya. Ahmet. Ahmet'im. Yüreğim seni şimdi biliyor. Sen osun. Benim 10 yaşım. İlk kalp atışım. İlk aşkım. Tarçın, ıhlamur, kekik kokan sabahlarım. Çocukluğum. Sensin. Sen varlığını her zerremde hissettiğim sevdalım. Ahmet.
hala Deniz'i yanımda taşıyor muyum? Tüm sokak deniz kokuyor mu hala?